my god. Demi dulu ya. Hasilnya jelek. Wih. Coba kasih lagi kak. Kita lagi jadi. Kamu beres nanti. Yeay, udah jadi. Mama mau dong dikit selamnya buat bersihin laptop. Nih, Thank you. You're welcome. Mama ada di Indomaret. Iya dong. Karena kalian pintar dan selalu aktif, jadinya Mama kasih kalian hadiah. Oh my god, Cimi Ubi. Terima kasih Mama. Sama-sama. Kalian bisa dukung bokap ya. Zara karamel mentega dong. Kenapa kakak suka cimi? Kabar sudah dibuat dari ubi madu dan ubi ungu asli. Meski nggak pakai micin, tapi manis gurihnya tetap mantap. Kamu coba dong. Mama juga suka loh. Cimi ubi itu tipisnya pas. Apalagi beli deket ya Mama. Ada toko online Alfamart dan Indomaret terdekat. Betul, betul, betul.